Ya Allah ya Tuhanku, seandainya ada pahala yang mengalir dari video ini, maka aku sedekahkan buat ayahandaku tercinta, Muhammad Adam Abdullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya harap Anda semua boleh tonton habis video ini. Sekiranya ada silap dan salah, saya mohon maaf. Sebab di sini saya tidak ingin menyinggung perasaan siapapun. Saya hanya ingin berkongsi dengan semua dan tiada niat untuk menyinggung perasaan sesiapapun dalam dunia ini. Assalamualaikum, hai, selamat bertemu kembali bersama saya Sofia Sarawak di dalam channel kita pada kali ini. Oke, selamat menyambut bulan Ramadan, bulan yang suci bagi umat Islam. Oke, seperti yang Anda sudah tengok di thumbnail tadi, ada yang saya ingin kongsikan dengan Anda. Sudah pasti Anda sudah baca ya. Oke, bagaimana saya masuk Islam. Oke. Sebab ramai juga rakan-rakan subscriber saya yang bertanya saya beragama apa. Ya, saya adalah seorang mualaf. Saya Iban Islam. Oke, sebelum tu mungkin saya terlupa, selamat menunaikan ibadah puasa buat semua. Semoga tahun ini dipermudahkan, dilancarkan puasa kita semua ya. Amin, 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 amin. Oke. Saya masuk Islam, oke. Oke, baik, saya ceritakan dari awal ya, daripada mula sekali. Ya, seperti kisah kehidupan saya jugalah. Saya adalah seorang Iban. Iban adalah dikenali sebagai Dayak Laut kalau di Sarawak ini, Dayak Laut ya. Saya dilahirkan pada tahun 1983, yaitu 80-an lah, sekarang sudah umur saya sudah 38 tahun. Adalah lebih baik saya mulakan daripada kecil ya, kisah perjalanan ini. Oke, saya sediakan juga tisu di sini, takut-takut saya jadi menangis pula sebab kisah ini adalah sesuatu yang agak sedih bagi saya dalam kehidupan saya. Saya adalah anak bongsu daripada 3 orang adik-beradik, dan saya ada 2 orang abang, dan saya satu-satunya anak tunggal perempuan di dalam keluarga. Ketika saya berumur 3 tahun, ayah saya telah meninggal dunia, dan tinggallah saya bersama abang, 2 orang abang saya dan mak saya ketika itu. Ayah saya dan ibu saya, mereka telah masuk Islam ketika saya berumur dalam 2 tahun lebih. 2 tahun lebih umur saya mungkin, sebelum ayah saya meninggal pada tahun 1986, yaitu 3 tahun selepas saya dilahirkan. Mereka telah memeluk agama Islam dan kami adik-beradik belum lagi, sebab kami semuanya sudah dilahirkan ketika ibu bapa kami masuk agama Islam ya. Dan ayah saya juga dikebumikan di tanah perkuburan Islam. Ayah kami adalah satu-satunya yang masuk Islam di kampung tersebut pada masa itu. Selepas ayah saya meninggal dan ibu saya, mak saya tadi tidak tahu apa-apa, dan kami, boleh saya katakan yang kami telah kembali kepada asalnya dan kami tidak lagi berpegang kepada agama Islam ini. Dan kami 3 beradik memang belum masuk Islam, sebab kami memang sudah dilahirkan ketika ibu bapa kami masuk Islam. Jadi untuk menunggu kami masuk Islam tu perlu besar dulu ya, kalau tidak silap saya, dan boleh juga Anda komen, sebab kami memang sudah dilahirkan ketika mereka masuk Islam ya. Saya tegaskan di sini ya. Jadi bermaksud saya dan abang-abang saya ni bukan Islam.
hanya ibu bapa kami yang Islam pada waktu itu. Mungkin kalau ayah saya masih hidup lagi ketika itu, sampailah umur kami itu balik, kata orang, mungkin kami akan diislamkan oleh ayah kami sendiri, ya. Oke, selepas meninggalnya ayah, mak saya memang tidak tahu apa-apa, dan kami hanya pergi menziarahi kubur ayah saya pada waktu gawai, kalau tidak silap, ya. Pada musim gawai kami menziarahi kubur ayah. Selepas meninggalnya dia, saya rasa bila saya fikir sekarang, bila saya sudah menjadi seorang mualaf, barulah saya tahu yang tidak ada yang pernah berdoa untuk ayah saya yang sudah meninggal, ya. Sebab doanya di dalam Islam itu adalah tidak sama dengan doa kita yang iban, ya. Sudah pastinya tidak ada yang mensedekahkan Al-Fatihah untuk arwah ayah saya, sebab ibu saya pun tidak tahu apa-apa. Saya dan abang-abang saya pun semuanya masih kecil, dan kami memang bukan Islam. Di dalam IC kami pun memang tak ada nama Islam, masih menggunakan nama lama. Saya hanya sempat melihat surat perakuan masuk Islam ibu dan bapa saya, yang sekarang tidak tahu entah kemana hilangnya surat tersebut, di mana saya melihat ayah saya memilih nama Muhammad Adam Abdullah, dan ibu saya namanya Siti Hawa Abdullah pada ketika itu. Bila saya sudah membaca dan saya sudah pandai baca, saya buka almari dan saya tengok ada surat di situ. Dan kami 3 adik-beradik masih lagi nama Iban, masih lagi nama Iban, dan beranakkan bapa kami yang masih juga nama Iban di dalam surat beranak kami. Ayah saya meninggal ketika saya berumur 3 tahun, ya, pada tahun 1986 yang lalu, yaitu 35 tahun yang lalu. 35 tahun yang lalu. Dan tidak ada seseorang pun yang mensedekahkan Al-Fatihah untuk arwah, sebab kami tidak ada saudara Islam yang lain. Mungkinlah kawan-kawannya yang ada sedekahkan Al-Fatihah buat arwah ayah saya masa itu, saya tak tahulah. Mungkin ada, saya harap ada lah. Sedari kecil, bila saya tahu yang ayah dan ibu saya adalah mualaf, sedari kecil juga saya memang bercita-cita untuk menjadi seorang Islam. Saya bercita-cita, ya, saya bercita-cita. Itu adalah cita-cita saya. Dan saya selalu membaca buku-buku berbentuk keislaman. Semasa di sekolah, saya selalu meminjam buku dari perpustakaan, ya, yang menceritakan kisah-kisah Nabi. Itu saya suka baca pada waktu dahulu, masa saya kecil, masih darjah sekolah rendah lagi, ya. Saya memang ingin masuk Islam. Dan ketika saya sudah dewasa dan keinginan itu semakin kuat, dan bila saya sudah berumur 17-18 macam itu, masih lagi kuat untuk menjadi orang Islam. Saya memang ingin menjadi orang Islam untuk mengikuti jejak langkah ayah saya ini tadi, arwah ayah saya. Dan saya memang berdoa dan berharap juga pada masa itu semoga saya dipertemukan jodohnya dengan orang Islam, ya, masa itu. Saya masih ingat lagi dengan keinginan yang kuat ini ketika saya berumur dalam 20 tahun. Saya balik ke kampung masa hari gawai, dan saya sudah berhenti makan babi sebab saya bercita-cita hendak menjadi orang Islam. Jadi saya hanya itu yang saya tahu, jadi orang Islam tak boleh makan babi. Jadi itu yang saya tahu. Okeylah, saya berhenti makan babi, tapi tanpa pengetahuan keluarga saya. Masa gawai, orang Iban memang akan memasak daging babi, ya. Itu adalah sesuatu yang wajib, seperti mana kita orang Islam yang perlu ada daging kambing ataupun daging lembu macam tu. Orang Iban, kita orang Dayak, kita memang makan babi, dan kita memang memelihara babi di rumah. Sekejap. Haus saya, guys. Seharian berpuasa dan mulut saya sudah kering. Okey. Bila saya memasak babi dan saya tinggal dengan abang dan kakak ipar saya, itu adalah keluarga saya.
tahu ibu saya telah berkahwin lagi ya. Itu cerita lain, nantilah kita ceritakan kalau saya bersedia untuk berkongsi dengan semua ya. Oke, pada saya berumur 20 tahun itu saya balik ke kampung. Saya tidak makan babi, saya hanya memasak. Sebab kita sebagai orang yang single di dalam rumah dengan kakak ipar saya yang sibuk dengan anak-anaknya, sudah pastilah saya yang akan memasak di rumah ya. Bila saya memasak babi itu untuk merasakan daging babi itu, saya akan memanggil kakak ipar saya untuk merasakannya. Dan mereka tidak tahu yang saya sudah berhenti makan babi. Saya sudah berniat di dalam hati saya mahu masuk Islam. Oke, dipendekkan cerita, dengan niat-niat saya tu dan berterusanlah hari-hari yang berlalu, sehinggalah pada suatu hari saya dipertemukan dengan seorang lelaki, yaitu suami saya sekarang. Beliaulah yang bertanggung jawab, beliaulah yang orang yang telah membawa saya ke arah ini, yang telah mempermudahkan kepada saya untuk masuk Islam. Ceritanya agak lucu juga kerana beliau adalah seorang iban. Dia adalah seorang lelaki iban. Ketika saya berjumpa dengan beliau ya, pertama kalinya beliau tidak pernah menceritakan yang dia adalah seorang Islam dan dia adalah seorang iban. Itu sahaja yang saya tahu pada ketika itu. Saya pertama kali berjumpa dengan beliau, memang ada aura-aura yang memang ada magnet yang begitulah kata orang. Kita berjumpa dengan jodoh kita, dia memang lain sedikit ya. Perasaan dia lain, kita memandangnya pun lain ya. Memang ada auranya mungkin. Tidak lama perkenalan itu dan selepas mesej, kita belum ada WhatsApp lagi waktu itu, dan sudah ada bibit-bibit cinta lah kata orang. Dan beliau mengajak saya menuju ke arah yang lebih serius lagi, yaitu untuk menikah. Seketika saya terlupa yang saya pada asalnya memang ingin masuk Islam, dan sekarang seorang lelaki ini, seorang lelaki iban yang sama bangsa dengan saya, mengajak saya berkahwin dan bernikah, mendirikan rumah tangga. Dan saya terlupa yang saya tadi ingin masuk Islam dan ingin dipertemukan jodoh dengan orang Islam. Dan ingat di sini suami saya tidak pernah memberitahu yang dia seorang Islam pada masa itu. Sebelum kami menuju ke arah yang lebih serius itu, jadi pada masa itu beliau mengajak saya berjumpa dan berbincang kerana beliau ada sesuatu yang ingin beliau katakan kepada saya, yaitu mungkin rahsia yang belum dia beritahu kepada saya pada masa itu. Saya ni memang saya suka dia, saya memang bersedia untuk berkahwin dengan dia, sampai saya terlupa yang saya nak masuk Islam tadi. Saya pun sudah bersedia untuk berkahwin dengan orang iban lah tadi, sama bangsa saya sendiri. Tidak apa, kalau bangsa kami memang kami orang Kristian ya, kami memang menganut agama Kristian. Orang iban memang menganut agama Kristian ya, seperti yang kita tahu. Dan beliau mengajak saya berjumpa sebab ada rahsia yang ingin diberitahu sebelum kita menuju ke arah yang lebih serius lagi. Dan bila kita berbincang, berjumpa masa itu, dan beliau berterus terang dengan wajah yang saya tahu dalam hati beliau, mungkin dia takut saya tidak menerima. Dengan berat hatinya dia mengatakan, saya nak beritahu awak yang saya ni sebenarnya seorang Muslim. Wow, dia kata dia seorang Muslim. Dia orang iban tapi dia Muslim. Sebelum kita berkahwin, saya nak awak tahu, saya nak awak betul-betul menerima saya. Dari segi agamanya awak boleh terima saya, dari segi bangsanya juga awak boleh terima saya. Begitulah yang beliau maksudkan ketika itu. Kerana beliau takut saya akan menyesal nanti bila mengetahui yang beliau adalah orang Islam, walaupun beliau iban ya, seorang iban.
dia telah memberitahu yang dia orang Islam. Dia mengatakan yang dia takut saya tidak menerima seorang suami yang beragama Islam. Dalam hati saya pada masa itu, bila saya tahu, oh, dia orang Iban tapi dia beragama Islam, dan saya dalam hati saya seolah-olah Tuhan itu telah mendengar apa yang ada di dalam hati saya, apa yang saya inginkan. Ya, dan seolah-olah itu mungkin itu adalah doa daripada arwah ayah saya juga. Saya adalah satu-satu anaknya yang masuk Islam, mengikuti jejak langkah beliau. Ya, saya tahu saya akan bercerita ini memang saya akan menangis, sebab ini kalau saya pikirkan sendiri pun saya memang akan menangis. Risau, saya sudah sediakan tisu di sini. Dan saya beritahu beliau pada masa itu. Oh, saya cakap dengan suami saya beritahu dia, ayah saya juga seorang Islam. Tapi saya tahu suami saya tidak percaya. Saya tahu dari riak wajahnya dia tidak percaya yang ayah saya seorang Islam, sebab saya memang Iban. Kalau saya tanya beliau sekarang, mungkin dia pun jawab dia tak percaya ya. Saya memang tahu dia tak percaya, sebab saya memang 100% Iban. Dan lepas itu saya menceritakan ya ayah saya sudah meninggal dunia. Dia meninggal dunia di dalam Islam. Dia telah masuk Islam ketika mungkin saya berumur 2 tahun lebih, saya terlupa. Mungkin beberapa bulan sebelum dia meninggal, ayah saya masuk Islam masa itu. Selepas membawa suami saya pulang ke kampung, dan kami akan bernikah di kampung, dan saya bawa beliau ke pusara ayah saya di tanah perkuburan orang Islam. Selepas itu barulah beliau betul-betul percaya yang ayah saya seorang Islam. Dan saya memang memberitahu suami saya tidak menyangka akan berjumpa dengan beliau yang orang Iban, juga berbangsa Islam, berbangsa Iban juga beragama Islam. Maafkan saya tidak tahu yang saya berjumpa dengan jodoh yang begitu, yang betul-betul saya inginkan, yang pada mulanya saya ingatkan ya saya akan berkahwin dengan orang Iban ya. Saya rasa ini mungkin juga doa arwah ayah saya. Dan bila saya membawa bakal suami saya yang akan saya nikah itu ke pusara ayah saya rasa itulah kali pertama orang yang saya kenal sedekahkan Al-Fatihah buat arwah ayah saya yang di sana. Oke, saya terlupa part ini tadi. Selepas beliau mengatakan beliau orang Islam dan saya bersetuju, dan saya juga mengatakan ayah saya seorang Islam, tapi saya tahu beliau memang tidak percaya masa itu. Dan selepas itu dia mengajak saya untuk ke majlis Islam, dan dia mengislamkan saya, dan bermulalah kehidupan saya sebagai seorang mualaf. Dan saya belajar serba sedikit tentang agama baru saya, yang juga merupakan agama ayah saya, arwah ayah saya. Itulah awal mulanya saya masuk Islam, dan saya memang bercita-cita untuk menjadi orang Islam. Cita-cita ya adalah cita-cita bagi saya. Dan saya tidak menyangka yang saya dipertemukan jodoh dengan seorang lelaki Iban yang sama bangsa dengan saya, tetapi beragama Islam seperti yang saya inginkan. Ya, seperti sesuatu yang sangat miracle kata orang. Insya Allah saya akan terus dengan agama saya ini.
Saya masih belajar perlahan-lahan mengenai agama ini, masih banyak lagi kekurangan saya. Apatah lagi kami berdua suami istri sama-sama mualaf. Suami saya masuk Islam ketika dia masih muda lagi, masih muda, sangat muda, mungkin dalam umur bebelasan tahun. Saya lupa, beliau dah beritahu saya umur berapa dia masuk Islam. Dan sekarang ibu mertua saya juga masuk Islam juga, dia mengikut anaknya yang masuk Islam. Dan sekarang kami sekeluarga adalah keluarga mualaf. Seluruh keluarga mualaf. Ramai juga yang bertanya, di rumah kami gunakan bahasa apa? Kami memang 100% menggunakan bahasa Iban sebab kami orang mualaf. Sebab kami memang orang Iban, kami hanya beragama Islam. Kami bukan Melayu, kami Islam, Iban Islam. Oke kawan-kawan, begitulah cerita saya kenapa saya beragama Islam. Kalau sesiapa yang ingin lagi mendengar cerita-cerita yang saya mungkin bersedia juga untuk menceritakan kisah kehidupan saya sebagai seorang anak yatim, bermula sebagai seorang anak yatim dan kemudian menjadi anak yatim piatu. Saya sudi untuk berkongsi sekadar pengalaman kita semua ya. Saya akan berkongsi setengahnya dan setengahnya mungkin saya akan simpan untuk saya sendiri. Yang bersedia untuk saya kongsi, saya akan kongsikan dengan semua. Selepas kematian ayah saya, ibu saya telah menikah lagi ketika saya darjah 3 kalau tak silap ya, pada masa itu. Dan ibu saya telah mengikuti suaminya ke tempat suaminya. Jadi saya ditinggalkan bersama abang saya yang sudah berkahwin pada masa itu. Untuk pengetahuan semua, saya adalah anak bongsu yang sangat manja. Boleh Anda bayangkan anak bongsu yang manja ditinggalkan ibunya. Tetapi alhamdulillah pada masa itu saya sangat berdikari. Sangat-sangat berdikari. Nantilah ada masa bila saya sudah bersedia, mungkin saya akan menceritakannya kepada Anda semua, pengalaman hidup yang tidak jugalah manis, yang memang pahit bila dikenang. Oke semua, sampai di sini saja perkongsian kita pada kali ini. Saya harap selepas ini kawan-kawan subscriber saya sudah tahu status saya bagaimana, agama saya agama apa, dan bangsa saya bangsa apa. Selamat berpuasa kepada kawan-kawan saya yang beragama Islam. Semoga dipermudahkan urusan puasa kita pada tahun ini. Sekiranya ada umur panjang, kita akan berjumpa lagi di video-video yang lain. Seandainya ada sesiapa yang ingin saya kongsikan kisah-kisah yang lain lagi tentang dari sisi kehidupan kita yang pada suatu masa dulu, untuk jadikan kenangan kita bersama, untuk dijadikan sempadan, untuk dijadikan tauladan kita bersama, saya pasti akan kongsikan bersama Anda semua. Di mana akan ku cari, aku menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu.
aku bernyanyi untuk ayah tercinta. Aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau hanya dalam mimpi. Kalau dulu ini adalah antara lagu yang saya tidak dapat dengar, yang saya tidak dapat nyanyikan, sebab lagu ini memang sedih kan. Bagi sesiapa yang kehilangan ayah, mereka akan faham lagu ini memang tidak dapat berkumandang, dan mereka pasti akan menangis bila mendengar lagu-lagu yang begini ya. Oke semua, sampai di sini saja. Salam sayang daripada Sofia Sarawak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.